Assam Chief Minister Special Package Kuti Pharoi Siatangka Karbi Anglong Autonomous Council atum ke Chopang Lim Puthak CBI inquiry padonangji. Dolamara along ta Aliralon ten Karam Festival Talondun. Tipra Motha Kangkir ke Phalong CPIML atum ke Kamkhe Duna Puthak Pradyot Ani Kasiksa. Karbi Anglong Live Adababir Tang Ton Pen Arjuponitha. Assam Chief Minister Special Package Pen Tangka Kuti Pharoi si Karbi Anglong Autonomous Council atum pen Kichopang Lim et Laso Puthak CBI inquiry padonangji pupen Chitini Phai Inkora Trokarni Karbi Anglong Congress atum pen Karbi Anglong District Congress Committee Sai Hemalong Kachesong Asai Keding Pon. Karbi Anglong ke Paching Thorji Aphanpura Assam Chief Minister Special Package Pen Tangka Kuti Pharoi si Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan Iponlo. Bonta Karbi Anglong Autonomous Council atum thang Kaching Thorasai declaim pon Theklongli. Lasila Soputhak CBI inquiry padovek nangji pusi KADCC Amaipu Sumrong Hangpen Ningje Pon. Atemani litumapan na bangso asai keding ponakama bang chokche umatasi CBI inquiry padopensi ahok pet alam kapagulai si lepen ke chokche ke panglim akam ke claim pona tumapan punishment pinangji po alam pensi nilitum na bangso asayang ding keding pon. Laso Kachesong Ponalong KADCC Amaipu Abarim Assam Minister Sumrong Hang Abarim EM Rotoninti Asok Teron Lapen Congress along Klembang Piatum Chetongdun. Laan ke pirthe ajad du sitami hadi chini dam je ya kongre la behla dak lang elo pute estimate bang ta kupiloma towar mukha ke paking geometrical jitu alignment hai lahai kuri po nahi do widening do strengthening do wafis tame lahai thang tabe lake la so pachi halat tame bhari kelenkari lo lake ha ne EMPWD ki dohut ke matro 80,000 mensi la to repairing e kuri ke non bank ke 30 crores 17 kilometer 7 days la so jadu bank ke plan kang tung ke sop handanang putuli ram no ha along sido lake la sila so alam the bank ke jitu nitu maning ke hang Karbi Anglong rat phan justice jong sinangi pulote CBI inquiry do vek nang ko lahan lo alam the. News report Karbi Anglong Live. All Adivasi Students Association of Assamati AASAA Dolamara Regional Committee atum pen patupi ponsi kedamtang chidini phaing kora phoni Dolamara longta Karam Festival mesen pen ke paman pon. Karam Festival ke Adivasi akhaya tum kang thirjir aroi pusi hok ponlo. Bangso hot Karam pwa theng piaro hongjai angbong chidalong isi khongwai chen pen bangso hot jhumur ke kanalon chipi pon. Karam Festival ke talon arui lake Assamese calendar ting pen Bhadoma mate August la pen September chiklosi katalon pon. Karam ating pi pen Adivasi akhai akachirap alamate tomo sitami nerlusini jethan chepa jua jai mek padopon. Bangso Festival along sarpi sarpu gibi kithi anta ke kanthur joksi aningarong GP rinti. Kedamtang ningkan ko anpen loneta nang talon pom seta lapu an Kachithang aret kalilang bonda pining ke Karam Festival ke talon chia phat national holiday sitami ke pangdak pon ke dokko gajok amso se asamangkang pialongta katalon panason si theklong petama pen flag hoist lo labang so pike koroma theng pi labang so ro wan siala to hadang angbong lim chit elo labang so atheng pi along si howai di sila to jumur ke kat arong timbe ke mana chepate bom asila bang so cheklo kedam tang pai la pen no chiti agosto la pen september an kala tu sai katiki acheklo si hokolo la pen la bang so cheklo mala bang so arui galan tu ke isi secret mana intirjir arui pusi Bangso Karam Festival ke talon ponalong aluhisar poaman pen Dolamara MB Chairman Mongol Singh Terang KCS Dwarbogri Zone Chunbang Robinson Rongphar Dolamara Lams Chairman Hundor Phangcho pen kedang lok ke ongdong atum chetongdun. Ajo lotunan ingwea hut kacho phapon alun sepo lun sepiatum chetongdun si. Radaphan lun parjupon si ningkarong chipi dun rinti.
আচ্ছা আপোনালোকে কৰম ফেষ্টিভেলটো এইটোবাৰলৈ কিমানবাৰ পাতা হৈছে এই বছৰ লগাই আমাৰ 3 বছৰ হৈছে আজি কি প্ৰগ্ৰাম অনুষ্ঠিত কৰা হৈছে প্ৰগ্ৰামটো আছিলে আমাৰ ৰাতিপুৱাৰ ভাগত হৈ গ'ল আমাৰ ফ্লেগ হোষ্টিং হৈ গ'ল আৰু দিনটোত আমাৰ কিবা কিবি কাৰ্যসূচী আছিলে এইকেইটা কাৰ্যসূচী হোৱাৰ পিছত আপোনাৰ 4টা বজাত আমি কৰম ডাল কাটি আনিলোঁ কৰম যিটো ব্ৰাঞ্চ হয় সেইটো কাটি আনিলোঁ আৰু আমি ইয়াতে স্থাপিত কৰিলোঁ তাৰপিছত আৰু আমি কৰম মানে কৰমৰ বিষয়ে আমাৰ এটা বুঢ়া থাকে সেই বুঢ়া মানে এডাল মানে বুঢ়া মানুহ এজেড মানুহ তেখেতে মানে ভালকৈ কৰমটো বুজাই দিয়ে Dolamara pen Arjison Rongphar Karbing Long Live Amar Jivan Adawai Kinang Ji Atumaphan Isi Birta Kemi Bangso Adawai Non Ke Karbiang Long Pen West Karbiang Long Along Setami Long Ponik Ji Ini hamaso itu bangsa Adawai ini kan dia oke itu langsung no ajar Adawai Sorata lang lo pota ikom ini la kasi thera da new salong thelong lo amor jiwan pula bangsa Adawai thelong kan lang tuhan sulusi Adawai dilong anban lo la kan ni andung lo itu kan ang thek dalo langi katini kasuron la katu kalian kombom lo Clardak pen Kachini Ji Aphan Troxy Highway Hini Tro Pho Highway Troxy Nerkapalong Humri Ignon Tipra Motha Asong Pen Gangkir ke Phahut Kache Song Duna Potha Communist Party of India Mate Marxist CPIM Aphan Tipra Motha Chairman Barim Pradyot Kishor Manikya Dev Barma Pen Sodak Pinrem Ponlo Tripura Long Solangto Khaibari Matum Achithe Kedagrana Porohut Puthot Kecharja Baja Kong Aphan Constitutional Asai ki claim se rakji RD ke pado phansi bangso songpen kangkir phapondo Pinanga jak kidinga por jakong ke do bom CPIM asong atum pen Tripura arlo Khaibarim araraphan pajuthurong pura Pradyot pen akoy arbok pon Halada ke do Khaibari matum amina jakong kachelong nangji aphan regional party atum sai ki claim RD ki pipensi songang bong ki charwa sai kacheton te alam klanglo Tripura Motha Rachari Asong Pen Chitini Phai Thongkebar ni Kangkir ke Phalam Pangdak Ponlo Son se halapu CPIM Asong Pen ke Kham Khelam Asiang Tong Chepaklang Dunlo Ha election mate kilik ahut ke opposition Asong Eklaivet Donang Pura Nitumaphan candidate nang chotoy dun rinon husi Nitumaphan RD likiti Sita non solangdo Khaibari mapharma nilitung Asiang Tong Kachepaklang ahut ke Nangkache song duna bangki pherang ke amai ke pha ki tong su kalibuta alangli ningji laki nituma phan nang padu clip ji aphan loma nituma ja kong nang ki ber thip ji si latum aning ke hangma puta alangli pen karju padupon nitum me thanga ja kong horang kache long nang ji aphan nitum delhi pen jingti ji la pen je song ji pusi alangli lamthi jaipon News Desk report Karbing Long Live Manipur long riar lo Bhomkurani West Imphal District alo Chingamathak Chongtham Leikai along Ihum Salang Ahem Iboyaima Hospital along Research Center Singjamai alo Counter along Ipum Bom Longlok lo Kelonglok abo Manipur Police along Bom ki pamep abutung atum pensi bom pamepon lo Bangso phi urmiani adaba por niturahin ingtang rakiri ka khuruk ke padopona hut risim kang tangla pen hiliamu hai hui longpon pusi saipu pangdak pon Thoibal district alota Yaripok police station along pen butung isi police atum special SOG atum pen chelangsi 33 Assam rifles atum pen kiri ka khuruk ke padopona hut ebong SLR magazine home troxy anti-riot ahili ebong la pen grenade ipum longpono Kido ana risim kang tang kilong ta Yaripok police station ang kang Hyorom Laijing along si kilong pon pusi pangdak pon Anparta longri aloke charbo duji meme adimalong sai kideng parsik pon si Kokchire e kedo Imphal West Imphal East Kakching Bisnupur Thaubal la pen Churachandpur district along Ason risim kita libasai claim pondo Churachandpur aloke hele ibong apen bom pumke long pon lok
la hai hui ke long tangari sim hai hui ke yaripok police station along officer in charge ari deng si hodai pon son si anpara sai ki deng pona phan lam hoi dami ite kanglo Manipur along riar lo ke char vu pen ke paham ji a phan un an ke sarkar pen sai deng pon lo la son si inglong a pen apam ke do kapre a district ar lo kaddu kave long pharo isira thongke brai siadim checkpoint selam lo lapen aron karkana tuma phan non an kaddu kave bangsuri isira pharo troxira thongke brai hini amoni da phai ingnang tanglo News Desk report Carbing Long Line Pinia daba berta ke lapuan si kang ton poniplo